Birta kalang rapet aratu ana pansim aprang sinil hinpen kardom apachreilo kardom non birta kat hanpon jibang nili jitramsa non birta thepi langpon sinang Karbi Longri administrations lapen hemprang song to ancheng vaisi peace committee ke sengpon Dipu Municipal Board ke parlupon ang kangalo bangke Karbi tumansi lang ok jor lang chot nang jipusi KSA tumpen ke hangpon Ipu PB market along the 24/7 conveniences store kimikang pupon. Longchap tulusing ingleng arong ningkan poke pesok certain karchu mesen pen pachun pon. Non birtang ton pen puthot lang ponik sinak. Kedam tang thereni phai kripli ani dipu hi thelong lang okachu jorchot inu the media. Natural Islamabang Karbi Longri asong klembang pu sukur sing hi apan nupak pen chorlulu dat aputhak. Karbi Longri asong pen chenglok yongdung hemprang song lapen Karbi ratum thurupak pen si soda kang sai pibek nang si phachi ti song pondo lapen labang so puthak sami dipu rong sami hur nang chudud do lasi Karbi Long along sami puthot mon same padu pon thuje phan pusi Karbi Long administrations atum pen patirpi pon si Karbi Long kedu hemprang song kedu anatum therini phai kre throk arni dipu sarkat hosalong sami mai ini ponlo lapel bang so ang malong sami chidon sarpen peace committee sami seng ponlo Natural Islam phan sami jail thapon si lam hoi sami pa bon pon elo lapen ki sukur sing hi sami dipu medical college and hospital along an silang pon bom si non kemi ang thek sami du bom lo lasi pinapen ki dipu hitilong sami khulat sami ingpu pon thu etu bon sami lang oke jor bang ki Karbi pen ka prek tum ki non makhe jor pon long lelang lapen Karbi Long arat tum sami mon samman ke do pon sia phan si Karbi Long disi nirula phang chu pi pen chuning ripon han soropar piglo lapen pini meeting ke hang peace committee a meeting ke hang nangkok joine ke lahan lo je ke damtang 14 March 2025 ani kang sam porfai baji troxy alom ilitum akorte sukur singing hi aphan inut Nazrul Islam okezor lang okezor abepari alang liphan attack pen attack lo nopak pen se alang liphan attack lo lapen non la accused person aphan ke nilitum case register kori lo a case number ke la hen lo PS case number 18/25 under section 296/118 within bracket 109 BNS under selang liphan jail pothai alo lapen ke so that abang victim abang elit makorte sukur sing hi phan ke ladak difu medical college pen Guwahati Medical College long si non ICU long si alang lido lapen doctor dum penili tum haladak chingkilo lapen alang litum haladak non sukur singing hi alang a condition alam ta nili phanang than lo lapen alang litum video call ta nang korilo lapen nili methang si alang li phanda thek long lo je alang li lam ta ning je un lo stame asap o apor nang chet lang alang li ke meji phan aru pen la treatment tangdet pen te litum akha do je lapen arna ma thenglo ta hil me hang pilo je ilitum akorte sukur sing hita mesen pen la dakar biang long nang chele je phan Ita madam pini ke deobar puji dukan ta bon suta pena pen ke kaya teng kaya mang sonsi infuji ma dukan ke dukan bazar la so joine sipini ke peace committee a meeting ke dolo la dak nilitum appeal lo pena pen ke bazar ta khuli nang po la pen jehetu peace committee dotang det pen aphike ilitum further bon la pen ya la ke chok chedet po athe mai litum penang an akorte la pen injir tum ke hajira se claim pini juri po poisa long po pen ap ke pini bazar chukuri po la tum long ke la haya bil hai tum phan matha pen si ilitum chuning lo je peace committee dotang det lo pot further dharna demonstration ke de det asante message pusin ilitum chuning la pen case itum kadiman training license khanang ji ko so putha ka tini chingwai na Okay, ase la faction do an na Karbi Long Karbi Student Association tum alang litum ninjelo je trading license in thanang ji buta la salam ta pini ninjelo la pelada jehetu Karbi Long Autonomous Council Principal Secretary in charge Sri Dilip Terang alang limethang ta meeting along dolo la pen alang lilam chak chipilo je la gute issues an ta Karbi Long Autonomous Council Authority atheng no alang li pinpur dun po la penching violin po pusi alang li pini lam klar chipido
fish market abang ke jehetu la fish market pensi isu ta ke klang lo par ghotona ta ke dolo par alang litum verification ji la pen pini la dak taxation department deputy secretary ta lang li methang ta na chetong don la pen principal secretary in charge dilip terang ta ninjelo je la so fish market ke for further verification through taxation department tum se alang litum non solai po Tangala PS committee nang tum sengget pen pela son kera jalang apol son alam ki klang thu bila pen tum pen pela side ng country peace committee sengdet pen a phijong sila sam ghotona dolo pulatang ten litum ain kanuna tengpen law tengpen kopima action ke anangji ke nilitum district administration la pen police administration ta kaita cherok tok pen sidolo jail sidolo nangke la pen bad baki ke through investigation gute alam sta klang po right now ke details ke people sila samkhlem dat la mani litum nang litum atheng ne la ke lam tra pi thek thek Kedam tang threin pai kripli ani dipurong spia hi thialong o ka chu jorchot amia inut natural islama bang karbilo chari songlong klembang phu sukur sing hi phan nupak pen thululu dal natural islama phan ke sodak pen kang sai pi bek ningji lapent ke che so atum phan trading license pi bomlang lepotang ti karbia khai tum ki la pusot si sungnang bomlang lasi trading license pi long lelu la so putha ke se atum pen smi hering tang kring pen ke che songji pathai ke se atum pen pachini pon 14 ani kang sam 5:30 por ni tum karbilo chari song tembang phu sukur sing hi phan inut mia nakateng kheng pia pot ni tum ningduk chepakang la prangsi lasi lasonang thak karbeng long itum council ponon mate higher authority tum ponon alang tum han lason avar sai pi ke choklem chodam business hin ponon avar sai pi pomon de itum karbi tum lanso si phojilang ke dam tang boka jalong tame itum taxation department mareng sudam lo non he jong tame aprang ke dam tang songlong klem bang phu tame la solang ok bazar long phu tang lo lasi ni tum ben karbilo chole song pen mangke si ning duk lo lasi ke wang jilang ani alang tum han action and e poten tum ge lan so se si kachi song bang tang rak pen kachi song bang padu pon huji lalo ni them ben pachun ni pon kang tung ge Dipu Municipal Board ke parlor angkang along anbang ki kebe ke chi su tu ban ki lang ok ke jor tring license ki pilong lelu lapen Dipu Municipal Board ke parlor angkang along anbang ki lang ok ke jor stami karbia khai tu man si lang ok jor long jot pu jong si angtan kebe ke chi su tu phan lang ok jor thek long lok lu putang ti sai jok je pen ke chi chonga sai sami teng pon nang kok si karbilo chole song tu pen sodak pen pachini pon Below Charlie Asong, the Fu Regional Committee long Klembang Fu, Sukur Singing hi aphan, inut, otlang no, mate, apukawe, mate, itum karbi, anti karbi amunit ilitum akarbi mate ituma korte, aphan, nang tu pilulut, nang tu pisaksak abang kalaka, prang sige ning duk cepak lang lo. Lasi, nilitum karbi lo Charlie Asong abang ke nilitum ke straightforward sidon alam ning jepo. Ilitum abatay karbi akhai ke phok ilitum chechak peronelo ako chechak chelo pusi puji ako pinilitum ngunit tum ke kopilopita social media long si pine lapuson claim ji puche paklang la si nilitum me thang committee munit si kisung ke follow pot nilitum ang deng pensi nilitum arlo pen tum chingwai chi sai ben si kaduk we action na minitum claim pon bom dam pom bom ji hala song bong along ta me ni tuma demand ka che place along ta me ni litum memorandum alota me parji dami hala so memorandum ki pi alo along pe ni litum ki ake mang nitum chunche det polotang te hala da kalong abang ke ni litum karbi lo chali asong pen ke che song abang ke pangtang rak ji busi pula so ke che pangtang rak ke nitum nane dhana to dam ji pala nitum neji dam dilo don ke ni litum nane ekdom munihan thainam ta thainam pru puni tu nason claim kilo non ke ni tum pisi ki claim ji mani tum arlo pensi claim i bd pensi claim ji akol aso ka che song ke tum di regional committee phansi muni da phansi tum ksa mane karbi phansi tum la poson ke claim hai lo de mon pi kapre ka banda hai popot si ni tum la so ka che song bang ke ni tum ke ing ton tel lo la si ni tum a demand bang ke la lo pini la so media long ta me kadu ka be karbi ang long rat do an ta me mang pada par judun lo nang nang pachini dun lo nang trading license la lang ok abochar difue plan long bangke trading license abangke la parok aso phan ke difue plan jutu difu municipal la difu town committee la so board do an pen ward number 1 to ward number 14 la so do an abangke ni to bangke ki pu bangke la ke trading license abangke mia phan ke lang ok hiro abangke pilong le lo ako dani ki pi thek long lo putante ni tum jongjong karbilo chali asong ban jikache song dawe paklang ji la pen jongjong da mini tum ka sai hem long mandet puta mini tum ayat don ke ayat dalam ni tum media long tan jing tu te lo ni tum kesi hin ben tum ha so ke paklang doji
lasi ni tum non pulo taxation department mana chuneng rilo pini Karbi Anglong autonomous council mana chuneng rilo with dues request itung Karbi Anglong office wanangji pulo tangte halas office along bangke itung Karbi lo chali asong kisumana demand charter do haso demand charter teng penapa chununon aprang sia bangke lalo ilitum kengsang aso matela ilitum la lang ok abojara long bangke kaprek ilitum akai pen kali lapen ilitum juntu tribal kali bang apan ke itung ke kaprek apan ke itum ke trading license pilong lelo mati TTP tame temporary trading permit tame pilong lelo ilitum metang amni si dolong lap nang po lapen secondary bang ke lalo ladak difu lampang somsom atum imtang Karbi hansi ciong itung Karbi atum ilitum akai apan nono sonang pasung ke kopi porlo potang te adim ke aklong ke cakapot laso dia maklong ke caka bangke intonang po pusi dilipu ingtung lasi laso list ke doa toma pahantame itum prabjin betame lato Karbi atum mate ituma khai tum lisi pitum cancel lap nang po la mumchai doan na phandame cancel lap nang po lapen la cancel si polutang te nilitum Karbi lo charli asong pen kachi song pangtang rak doji lasi apora teng pen nilitum land and revenue secretary long na paleji juntu la Karbi atum juntu la methanga khai tum la kapreka khai phan mate la mia khai phan list kipi hala pot kuri cancel lang po amenang cancel ta me land and revenue department pen cancel lang po la cancel si polutang te nilitum hin bename kachi song pen dame paklang pon bom po pusilang tuhan lamthin nang thanun lo lapen eson do tulang ilitum dak abatay lo kisung ke po abatay lo la sikadu ka we Karbi lo charli asong ahin bena chuneng rilo pini nilitum Karbi lo charli asong puno kadu ko tami Karbi Anglong autonomous council panami bori dun bomlo la si alangli sukur sigi hi aphan pustami ilitum kadu ka we Karbi arat ame anamang no tami hir jume hang pilonang alang mesen pen alang okpran kadu ko we alangli prabjin pen alang recori pen ilitum kadu ka we Karbi Anglong long ko chiwan tu pen ilitum alangli phandami doan dame ke cerap ka cito dunji lapen akhir jume ki pidunji pansi kadu ko be Karbi Anglong rara pandame choneng ripon lo nona mat ke napang dak delang nona mat ke nilitum kali bozar impu petame penap nilitum Karbi lo charli song di furichel committee amni sike polo pot nilituhin pename kapre ka chisong do thuilang tam nilitum nona pang dak delang mo por ateng lopang te chidi pon po kadu ka be mat ke litum bang khai pitame litum man ke non ke strategic la pla ar polisia teng besi litum man kadu ke tame claim nang jia pot non pot kuri ke litum kadu ka be ben pangrong rapet pulutan litum tai khai dame ke chan okali lang pot litum daja kong pop deji la si litum step by step pelen teng pon bom nang tame non Karbi tum da make prang lo because this is the era of entrepreneur la si kadu ka be tame tum Karbi lo charli asong pen dang lo kadu ka be asong tum tame la son sining hang lo je Karbi tum tame mat emithang khai di khilonjia tum tame ladak business choklem nang po bipar choklem nang po itum kereng awar saya velo yara velo la silason pen situm angdeng pen litum klepon bom dam pon bom nang litum media ko teng jirum ta katu we tum sipet sidolo pot ningi bi thang lam we non litum lang oklong otlo lang ok non itum ne matha bang lang ok det kallo lang oklo la pen broiler tame pene okejor an okela di la haya ason ke nitum non chingki po la pen chethan pon po sipulo la sila so memorandum teng silitum ta claim dam po la so memorandum charter teng si chunang po busi benang thanun el already la so memorandum teng a charter pen chunchi protante hala bange kachi song bange paprek pon bom po busi nilitum bange nang ling to hanang angno nang chethanun lo Nona sukur sing na bange la pulo ame ke paramre lang athem non het lang po stame ethethini alam ke alang li nengji onlo ning charong lo an kadu ko be Karbi Anglong arat sa hirjume ki pilo pot alang li tame pejo pen recori pon bom la pen open isini fake news ki paklang do alang li chewo et lo tang ho la sona video lo tang ho pola ke totally chobai alam alang li tanon anta difu Guwahati medical college along sido alang li alang okpran dami alang chiru kwar pon bom lo posinang li tohan tami media thino tame lam theinang thanun tulo miti jongjung bange penili tum lada kisuman kaching wai do kopisi ke claim poning ma koson ponjima la pen central executive committee tum sipini ladak meeting long bange chitong nulong lo la pen nili tum mangala dak nili tum takadu ko be head branch do an la pen branch do an la pen itum la difu regional claim bang pu do an sinitum pinidak sai ham itum da meeting do lo meeting do pen itma koson si itum step deng ponjima la pen la so ka chisong ma koson si itum plut de jima abatai bang ka chisong tame ilitum plut du ason si teklong lo chisong na ason si teklong lo tame non of du ke chisong bang plut de dang pu bang sini tum pui la sikadu ka be tame media ko ting jir pono Karbi Anglong arat tame non of bang itum be su khak mele ka chisong ni da ki chuni ta kali la si itum koson system ben si itum chisong ima koson si pachun jima hala so ang deng hoi lang pon pa meka ben si itum chisong por apelo nang pasinili mira hinu tame ang chothan la pen ang choning ridun lo Karbi etum tan non bangki beha bepar bejonana sami kengkam che jordun si pa prang dun bom tanglo
Pregzam Karbi Aratum sami Karbing Long kang Pregzam ahi thelong sami kulalong chibidun pensi kereng siao avar size sami cholong dun bom tanglo laso long pen sami radatum ban sami sivar sai pipon bom tanglo Tharin by Crate Rock Arnis sami Dipu Municipal Board ke Parlapon PB Market along sami Akimi the new 24/7 confidences Store kimi kang pupon labang su kang pupon lang sami aluhiaman pen iem rites ingi chitong dun pensi kulat sami ingpu pidun lo The new 24/7 convenience store long ki chu padap sami ingpi pon engji lapen labang so long pen sabi preexam ke chumi hormu sami long pon engji lapen kopi ke junji phan sami isir varsai duji lapen chu padap jongsi kopi ke junji phanta ladak varsai pi pon engji pusi alang litum pen pa chini pon New shop 24 hours convenience store lo lake. It's a franchisee from Delhi. Nitum ladak first lo Assam long northeast long the first lo nilitum. Okay, next let's see it'll be open all 24 hours delivery the 24 hours khula doji ladak nitum department mane beleg apin edo jaise la ke bakery section snack section inke ladak bange cafe section ta dolo cafe sections imported chocolates doji imported hormu doji imported chocolates sweets biscuits ladak long le non ice cream ta nili tumkela Baskin Robbins do inke London Dairy is an imported ice cream Dubai based nitum first lo ladak nili tum siwan ko chenglo inke drinks do akaprek mane cold coffee beverages different types of beverages do inke hapunat banke ration section lo hapunat banke mane in the sense dal chawal lahai atta moida sini sapat lahai long at point ke home care section da doji like phenyl lahai hadi phenyl inke la harpic lahai angton long at ji inke la skin care section long manke la toiletries hai do ko toiletries hai do at angton do at po non ko ke la opening lang ko si mane pilo check lang customers on ma inke brand bang nili tum ad bomb un mane we can add more if you want la inke pampers baby section da do Johnson baby Himalaya baby la sopila hamper la pilo pampers la hai hadi inke bakery da nili tum la do bakery items inke eggless ke jor la si la bakery section long mang ta cakes hai doji pastries chocolate tart mousse angton long edge inke cafe section long by nili tum burger doji sandwich doji inke sab freshly will be making it la dat matsi kitchen lo live lo inke bunai pen mane serve pit inke take away ta unlo pon pit da unlo inke you can come that sitting area ta donili tum dak sitting area long you can sit get your computer work ta un dak you can work eat mane lason hedi work from home ta ladak kan kuri un pujala sal rasu promote pine discount piso na so thadu oh discount doji but non bank opening bang nili to bank son away because mainly ni to bank la mane market rate si dolo la jaise ration hai ke sab market rate si dori lo hedi non li la imported products hai bang mane discount do un edat because it's all imported this Switzerland chocolates hai do lent la hai mane long le la dak la son ngasila tax ta high chat te ka potsi la bang as discount of that imported products long manke but other things ke la ration hai long ke same no market rate pen inke time to time nitum offers doji ke doke non la Durga Puja son mane occasion wise ke doke doi di phurong spi ang kang long smi prek sama klat bang ki dupiglo bonda the new 24/7 convenience store banki akulat banki si masap ke sprek du athela bangso khlalom ki hormu hotor ta mesena son si thek ponlong busi em rites ing hi pen pa chini pon do no la se dak kadu we pini la so kang pualong nili dak pini arnam ardom pc pini dak pita cares ta melong tiblong lo se am so se li tum dak difu aku ahi chichot kali non bang ke pirbi market ason pa develop la pen pu rongphar hemsor atu malang li tum ke claim aning ke hang so long kadu we li tum difu ge do arat sta melo karbeng arat sta melo la se dak mane along ka prek ta thme theklong lo inta daga bank ke project ason si theklong lo alang litum la city jo ke long la pen metropolitan city long ke long hormu itum dak difu akula ta long ke long le hormu anta dak theklong lo dasi alang litum phan nili pini siam ke hai sia nang chitong dun ji alam do se alang li bang
busy schedule aja ni bang tek tek lo la si alang li tum phan ta pini CM hoi pen si tamelo anso se alang li tum phan nili hin pen a hirzume pilo la pen adu we Karbi Long arat tamelo alang li tum long support dun pupu si ning thelo Pini, thank you so much for inaugurating, and we hope that we will fulfill the needs of Difu and the people of Karbi Anglong. Thank you so much for gracing this occasion. Lakha crazy lang paremesi consensi ke parpot longchap tulusing ingleng arong kichikim pot ningkan phokep ke chok longchap ingleng arong asor lapen ki kese bulangkom aji arutum penchpatir pi ponsi sertalin ka chu ponchi phantiri ke mamai seng ponsi ki jutsi arani mesen pentalon pachun pon labangsu sertalin ka chu pon along sami alu hiaman pens MLA bidasing ingleng MLA dorsing rong hang em mudram lekthi cases TDP amaipu humsing be case TDP akon chunbang biswajit jyoti teront KCC Board Achievement Longki Bay Buklam Aspet Board Achievement Hemsing Tront Lamphar VDC Achievement Dorsing Rongpi Laperki ka prek manpeng athi dumda chitong dun rong inkorai hinia hawara to mangki ningkan phokep su si tanglu marat along ri angkang long pensi rong ka chukim pon Lapen Forest Department atum pen sami ki thali ponji mati eviction ponji aphan sabi pata hini anbangki notice alu sami pali elo lasila rong inkore hiniara tumpen ki kaprek stek je phanta ki sung do koklo lapen ki ladak ke duga thak ji phanta alang ni tumben sami ki phere su lapen ki sung son si do koklo basi ning ripon renti lo lapuson ki sung alam chini si MLA blessing englangs MLA dorsing ronghang i modram lek the tumpen sami lamchak chibi tekang lo alang li tumpen pasarvia kam sabi paklem bom lo lapen cheklu joni jon thoma aphilu patang ri longli pata sami ron pon phitpu pata alang li tumpen lamchak chipi pon lo anpar sami longchap tulusing ingleng arong pathu klamlong pen sami open stage lapen ki dolong sami prabjin pen pipon thupu surhine chok aseng kana prang pen ki kitu thaga tuma phan mangki forest protections ek arona teng pen mangki kai ki teng ki dolong thip jia phan sami em mudram lek thipen sami lam thipi tikang lo lapen ki dipu LA pen bedesing ingleng pen sami alang di hin pen sami LP school MA school lapen ki school building kim rangpon pu talam chak chipi pon thu ningkan phokep pe chok serta ligi palon along CM oh wow la tu sing ingleng a kotel lo la ke nang men ke chok si sertalin palon lo ta so meeting lo nang che tong dun do sing long hang ke hai CM ki wang ning alam do mon da CM ma bang hala Amit Shah ke bang a joini chief minister hang det amada ma ko nung me a jo ke che tong lam do pen pena ke ko ra chelam ta se alang li paman ni li dolo do sing long hang dolo mudhuram lekhe ye ma ke hai dolo MLA bang heni la pen ke embassy nu pen board chairman akai tum padu an parta KCS president ake hai humsing be alang li tadu apopini la dak ke do ke la pura alang tum du kisung tu boyalam nang che tando isia bang ke la pulo kota long nai isia bang pulo towadu nai isia bang pulo pata disapen la jom no sadrong bulai isia bang ke aku LP school ME school bang LP school government lo ME school bang ta provincialized nai ta so dimando la pen ke aku lahai pen badeta langijun tubar alam dan sini lidum secakang lo CM ke hai jompanang pusi asi longlia potota dak longik po la pen dolong ta la dak longik po ta dolong tangda te patra disapen la dak long chabing leng lo ke chel lang ke damia tubar la ta longik Itu belum selesai pon lagi. Kolong Dolong dolong bang ke non tenda kori el la dolong tangda la pisi tobar hala bang kori po non la hoju la so che kluang bong hoju CS banai lu polote epra che klo long pen wokoda long de hoju tabjin pen ene am mo sin pang cheng long polo Betul lah kota bang ya. kota bang la ke non che to joni a pi report long po la so pisi kota ta long la bang ala mondolo tumda mondolo te dance officer tumsi nang thano aso sarvi hala tum do na ko ate empen arondo ko la so bangla ke forest ek ateng bangla tum pan 50 বছর লিগে দolo পড়তে লাগে লং পতা লং che ke dolong a pota long Pini Abirta ki lan sikyang ton paninglo si tumi thangmi kardom